Ayayatek akakailian itiili ti Marcos adto iti anak ken kabsatyo Mayor Antonio Tony Mariano kumapkablaw kadat kayo iti naragsak a Paskwa ken nagasat nga isasangbay tit baro atawen tayo amin. Iti bayet ti pandemya agkaykaysatay kuma amang laban babayen ti panangsurot dagiti health protocols. Iti sububukel a pamilyak ti ingungutek a misis ko Rosalinda Eli Mariano. Dagiti anak ko ada Ryan Anthony Mariano, Ken Kimberlyan Mariano. Kumablaw kami iti Merry Christmas and Happy New Year to all.